Бразилире Пӗтӗм тӗнчери каратэ конфедерацийӗн Пан-Америка чемпионачӗ иртрӗ. Унта виҫӗ ҫынран тӑракан пирӗн ҫӗршыв делегацийӗ те хутшӑннӑ. Иккӗшӗ Чӑваш Республикинчен. ВКЦ каратэ конфедерацийӗн президенчӗ Вячеслав Тимофеев тата пирӗн корреспондент Вячеслав Ильин. Вӗсен кӑсӑклӑ ҫӳревӗ пирки хамӑрӑн тепӗр сюжетра. Пӗлтӗртенпе Пӗтӗм тӗнчери каратэ конфедерацине пирӗн ентеш Вӑрмар тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ Чӑваш Республикин физкультурӑпа спортӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ каратэ енӗпе пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ Вячеслав Тимофеев ертсе пырать. Ку чемпионатра та вӑл тӗп тӳресенчен пӗри пулчӗ. Бразилире каратэ ачасемпе ҫамрӑксем хушшинче ҫеҫ мар, аслӑ ӳсӗмрисем хушшинче те анлӑ сарӑлнӑ. Турнирта чи асли 83 ҫулти Иванетта Фабио пулчӗ. Вӑл мӗнпур атлет ячӗпе тӳрӗ кӑмӑлпа тупӑшма тупа турӗ, ҫавӑн пекех хӑйӗн ӳсӗмӗнчи ытти спортсменсемпе ката енӗпе ӑсталӑхне кӑтартрӗ. Juro competir com Leonardo. Ҫавӑн пекех Раҫҫей делегацийӗ семинарсемпе ӑсталӑх урокӗсене хутшӑнчӗ. Тӗнчери атлетсен пӗр-пӗринчен вӗренмелли нумай. Тӗлӗнтерчӗ, савӑнтарчӗ. Бразили каратэ федерацийӗ чӑн та питӗ вӑйлӑ. Эпӗ кӗтменччӗ. Но анчах та кунта килсессӗн куртӑм, савӑнтӑм. Эпир ирттертӗмӗр спорт судйисен семинарне, техника семинарне ирттертӗмӗр. Вӗсем пирӗн ӑмӑрту меслечӗсене тӳрех ӑнланаҫҫӗ. Виҫӗ кун ӑмӑрту иртсе карӗ. Питӗ йӗркеллӗ, питӗ кӑмӑллӑ тата питӗ пысӑк шайра иртсе карӗ. Мана тӗлӗнтерчӗ кунта вӗсем каратэ традицине тытса пыраҫҫӗ. Раҫҫей чысне чемпионатра Тутарстанри Рустем Галиахметов хӳтӗлерӗ. Вӑл каратэ спорчӗпе 40 ҫул ытла кӑсӑкланать. Кавир ҫине Бразилисӗр пуҫне Чили, Венесуэла, Панама тата Сальвадор ҫӗршывӗсенчен килнӗ спортсменсем тухрӗҫ. Хӗрӳ ӑмӑртура Раҫҫей атлечӗ ҫухалса каймарӗ. Рустем Галиахметов 40-49 ҫултисем хушшинче чемпионат ятне ҫӗнсе илчӗ. Ҫитес ҫул вара пирӗн ҫӗршывра ку спорт тӗсӗпе анлӑ ӑмӑрту ирттерме хатӗрленеҫҫӗ. Унта Бразилири каратистсене те йыхравларӗҫ. Килес ҫул Шупашкарта 2024 ҫулта пирӗн черетлӗ Россия чемпионачӗ иртет каратэ ВКЦпе. Ҫав чемпионат вӑхӑтӗнче халь калаҫу ирттеретпӗр, тӗрлӗ-тӗрлӗ калаҫусем БРИКС патшалӑхӗсен ӑмӑртӑвне ирттерме. Бразили БРИКС ҫыхӑнӑвне кӗрет. Ҫавӑнпа та халь вӗсен президенчӗпе калаҫрӑм. Вӗсене официаллӑ Шупашкара, Чӑваш ҫӗршывне Россия Федерацийӗ чӗнсе илтӗм. Вӗсем кӑмӑлпах пирӗн йыхрава йышӑнчӗҫ. Ку чемпионат тата кӑсӑклӑ ҫулҫӳрев пирки тӗплӗнрех мастер спорта кӑларӑмра. Чӑваш Ен кӑларӑмпа Оксана Верликова, Вячеслав Ильин.